everybody. Guys, jangan lupa tonton terus di bagian channel dan jangan lupa like dan subscribe-nya di bagian channel. Oke. Ada wadonnya loh. Nama seperti itu kan pasti ada. Jangan sendirian lah, dengan nyanyi nal. Kenapa apa dong? Teduh-teduh begini baru nongkrong begini loh. Ada aja. Ajak-ajak gua. Jai, apa nih nyanyi? Contoh sawah, contoh kosong. Iya, makanya kita harus ingat. Tinggalkan bayangan. Ih, apaan sih? Jok, jaga perasaan tuh. Kenapa emang? Nek, orang boleh duduk sini. Banyak kagak boleh. Gua aja dari tadi jaga-jaga, kagak ngegodain. Jangan sampai nih kehidupan nyata lu sama gua juga ribut juga, Jok. Males. Gua cuma duduk sini doang, Nge. Gua mau ngapain lo? Kagak ngerti selama ini. Ih, lo. Bobo, woi, wah, udah, udah, woi, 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 jangan, udah, woi, woi, udah, woi, apa sih lu? Mau kita apa? Udah, emosi banget, udah, bangun dong, bangun, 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 Masih gitu aja lu. udah, bangun, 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 bangun.